Hih cih bangin ah, tuni tak ah siate, sap siapa, Sia Tong Lian hi zong la, Sia Tong Lian hi zong la, nakpi takin ah lungdam ing, bang hang hiam cih leh amau hong zang zaw in ah, hong hanthawn zaw in ah, kei mahmah ding zong phattuamna piang ding hi in ah, ahi hangin ah amau in ah hong pantah to in, a picing zawk nading ahi zongin ah, hong pantah nuam uh ahih manin ah hih bang a hong piakna cih ding hi in ah, kei zongin ah siam takin ah a piangsa a hong hawm ahih teh a sang kisuak ngei lungdam mahmah ing ci-in ah hong gen masa nuam ing. Na tu laitak pen kim le pam sa mahmah in, hih um sel khong zong pen tu bang bel thupi sa mahmah ing, bang hang hiam cih leh um sel pen hih pawlpi sungah dingin ah nasepna khat a ka tuan i ngiat hi. Nungkal ni nga ni bang bel siapa Sia Tong Bawi zong tel in cin, vai khat nen kikhawm thei lo mate hi na, ka tute vai khat a nek tak teh kikhawm thei lo na, siate kiang bang vai phak liang hi na, hong maisak un ci mate. Tua hi na, um sel pen tong man kihel zawh nading pen bel i tup le ngih limlim na tu na pen thupi zong ka sak hi na. Lai Siangtho sua zong note nih le thum nong mu ciang a, Malay lam bawm ning a ci Topa thu a gen ding i tak te mate, te ka lawm zaw hi ci na hong gen nuam hi. Tuni nitak lam pen kikup dia kong tel pen bel piangthak khinte a ding, leitunga i nasep pen vantunga at ding cih thu gen ding hi hang ci na hong gen masa nuam ing. Leitunga i na semsem hang pen leitunga ki-at lo zaw behlap ahi. Tua dan ahih manin leitung pen bel tuni kim le pam, tu zing tu sun bang ka vak suk uh leh hih bale tong pawta lo a bang ai ta hi. Naypyidaw lan khoi kham deuh ah galkapte lai kei ko koi uniform sil maw, mi mante dan hi tua mawk suk khat lian e. Deuh hi ta tawm. Amau tuam bek bak tuan unam khau tam thei keng. Amau tuam in mon ne ya te tuk bang lian e. A mit bek lawk sak un. Thau ko keu lau, kilau pui mai na. Tua pan pai, lam khang pan pai tu damdam ka sa kim le pam kong long chong kei mah si maw ci na. Ka ngaihsun a tua lai ta bang kap lum siau le. A kinungta lo, kap lum ven bang nungta mah ding. Ci dan khong ka ngaihsut. Topa lamah mate hi dan a ka kihel khak pen bel ka lungdam mahmah zaw hi ci na, siate tung le Pasian tungah lungdam ko nuam ing ei. Tuni tak kam khawmte zong bel lungdam mahmah ing. Hi na, tu laitak a nung kikhop khak zong pen ei mahmah, kei mahmah zong hampha mate. Hi na, i nong kawm nu cinte zong mate lungdam mahmah ci. A tua zong gen kei nuam ing ei. Hi na, Lai Siangtho mun khat, i Lai Siangtho bulphuh ding bel hi kei zaw in maw, tua khat hong sim masa ni na, tua tungtawn na i thu ding gen suk pah ding hi a. Korin nihna lian 5 a neu 10. Bang hang hiam cih leh Khazih thukhenna tokhom mai-ah eite khempeuh i ding ding a, khat ciat in i pumpi a i bawl a sia a pha tawh kituakin thaman i sang ding hi, ci kiukiau vet se mate. Hih takah ka gen nop deuh sena bang ahi hiam cih leh ei piangthak mite zong ni khat mite thukhenna thuak veve ding. Thukhenna cih takte hih thukhenna gen pen mawhsak thukhenna hi lo. Anga piangthak lote zong thukhenna thuak veve ding, Mangmuhna 20na sungah zong gen. Thukhenna thuak veve ding. Hih takah pen piangthak khinte thukhenna. A hang pen bang, tua thukhenna bang hiam cih leh thaman pia ding ci vet se. Tua thaman pen bang hi ding hiam cih tuni tak kum ding hi hang. Ina Lai Siangtho siam le siate tampi takin a, pawlpi sung pa zong gengen khit ban, hong gengen khit sa mah ken bang a le hi, hong gen to kik suak ning ina. Hih thukhenna i cih, tokhom thukhenna thaman hong hawm ding pen bang hi mawk ding hiam cih, a kikan to takteh ci nam nga kimukhia hi. Topa Jesu pen tunung naitak pen kul nunung cina tun gospel team bang kinei ina EBC sung pan. Tua gospel team te zong tun gupna thu kigen i khia ziahziah ta. Pen kul nunung hi takpi ta ding hi, ni khat ni takteh. Tun bel pen kul hong gim nai lo sam dingin. Ni khat ni te Topa Jesu pai taktak ding te, meitung tuak sukang pai ding te, pen kul kimut ta ngial ding. Ginghau ding a dih cik mul tho ngiat ding ci maw kai ve. Ginghau hau ding Topa lei kiu li pana piangthakte a sisate hong tho ding. A hing laite pen mitphet ka kikhel lak ding a Topa Jesu hong la to ding. Tua gen nopna na hing mawk hi. Tua ka kigen gen ding pen tua hong lak to khit ciang meitunga thukhenna tuni a kikum ding hi hang cina hong gen nuam ing. Tua pen i theihtheihsa banah tua thukhenna nam khat pen, tua thukhenna sungah thaman kihawm ding a, tua thaman pen nam nga kihawm ding hi cih kisei in cina. Tua nam nga lakah tuni tak nam khat kikum ding hang cih hong gen nuam ing. Nam khatna pen lukhu hi ngiat, tua a thaman uh pen lukhu hi ngiat dah, lukhu nam nga kihawm ding hi cina mipilten gen uh hi. Khatna ah dikna lukhu ci-in ah Timote nihna lian 4 a neu 7 pan 8na om ding. A nihna ah kihawm ding pen nuntakna lukhu. A thumna ah lungdamna lukhu. A lina ah a tul thei lo minthanna lukhu. A ngana ah a sia thei lo lukhu ci-in ah Topa Jesu in a khut mapawn tawh piak ngiatngiat ding lukhu. Tua pen leitungah kithalawhlawh na hi mawk hi piangthak mite in. Tuni tak kikup ding pen piangthak mite leitung bangci kalsuan le hiam, lukhute ngah thei ding hiam ci i kikum ding a, tuni tak kikup ding nam nga lak pan nam khatna hi dikna lukhu kikum ding hi hang ci-in ah kong hanthawn nuam ing. Nana gen mah bangin ah hih Korin tung nihna sungah zong Paul in nana gen ahi ve. Hih takah i et takteh piangthak mite ahihna koi ah hong kilang lian hiam cih leh eite khempeuh i ding ding a ci, eite ci a ciang mah zong pa ahi ve. Tua ciang Paul uh pen na piangthak lua zen ahih ciang a piangthak khit ciang Lai Siangtho bang bu 13 hong ngat khia Paul uh in. Tua ciang eite khempeuh i ding ding a ci-in ah piangthak mite hong kaikhawmna hong gen. Tua ciang bang ci, a sia a pha i sep i bawl. A sia a pha cih khit takteh piangthak mite kisia thei veve, kipha thei veve cih hong lam pah. Tua ciang ah tua kituakin thaman hong pia ding hi ci, i sang ding hi ci-in ah a sia zong kituak kha ding, a pha zong kituak kha ding, leitung piangthak khin hi hang tua dan. I sep i bawlna tawh kituak a, amau vantung pana mat hong la ding suak ve amah Pasian. Mat hong la ding Topa Jesu dungzui a pen, amah pen ei a ding a palai hong sem suak ve. Tua thaman pen nambat khatna i kikup ding ah, tuni takin ah dikna lukhu ngah dingte kuate hiam cih, nambat khatna kikum ding hiam cih, thu khatna i kikup ding gen nuam ing. Tua ahih manin thulupi ding pen, den a gensa mah bangin ah lei a i sep thaman pen van ah i ngah ding hi ci-in ah thulupi guang hi hang. Tuna nambat khat, tua lukhu nam nga lakah a khatna i gen ding pen ahih leh Timote nihna lian 4 a neu 7 pan 8 hong sim ning aw. Timote nihna lian 4 a neu 7 pan 8. Tua sungah bangci gen ding hiam cih hong gen kikum suk pah ding hiam. Timote nihna lian 4 a neu 7 panin a 8. Hong sim ning aw, keimah in. Galdona pha ka do zo hi. Tai kidemna ah a mong dongin ka tai zo hi. Upna ka lencip zo hi. A neu 8. Tua hi a, tua ni ciangin a dik thukhenpa ahi Topa in kei hong piak ding dikna lukhu kei a dingin hong koihkholhsak zo hi. Kei bek hi loin amah hong kilat ding a lunggulh mi khempeuh zong a pia ding hi, ci ngiat hi guai lukhu. Mi khempeuh ci. Tuate piangthak mite peng lo lukhu ngah limlim ding suak ve maw? A hang a pen i gamtat zia ding hi tak hong gen bang. Khatna i kikup ding ah galdona pha do ding hi hang ci-in ah i piangthaksa nu le pa sanggamte kihanthawn ding hi hang. Galdona pha. Gal i do dingte bang kisam in i bo. Gal van mate. Lukhu om dal mate. Om gak dong a khedap dawk na kisam mawk hi. Tua ahih manin ah hih piangthak mite gal a do dingte bang teng a pumpi tung thuah le kilawm ding hiam? Lai Siangtho thak suai leng bel Jesu Khazih na silh un cihna kawm e. Tua i gen ding bel Jesu Khazih silh hi lian zaw lo in ah a galvan ding. Jesu Khazih in ah ei hong tankhiat khit banah a galvante bangci silh leng eite pen dikna lukhu ngah ding hiam ci-in ah kikum suk zaw ding hiam ci-in ah hong gen nuam ing. Hih takah galdona pha pen tuni-in ah tel gen deuh ding hiam ci-in ah hong gen nuam ing. Kim le pam hi takte gal pen tam. Hih dena gen sam a galkap tuamtuam ahi zong mate. Galkapte ngiat a zong, i palikte ngiat a zong lauhuai mahmah napi in, tua pen leitung gal. Tua gen dik pen kha gal suak ve maw? Kha gal i dona sungah a tamzaw pen hih leitung gal bel om mah ding hi lel. Topa Jesu in kong pai kuan takte gal kido dam ding ci bang a gensa. Tua i gen dik pen kha gal i do ding tak ciang dikna lukhu a ngah ding mite, piangthak mite in tua kha gal pen bangci i pumpi tung guang ding a, bangci kalsuanpih ding hiam ci-in ah, nambat khatna bang kha gal dona dia galvan kisam ding hiam cih leh, leitung a dia gal do ding ta bang galvan a, a khatna bang hiam, thuman thutak kawmgak bang a gak ding ci leh, thuman thutak kawmgak bang a gak ding hiam ci. Tua pen Lai Siangtho koi hong kimu ding hiam cih leh, Efesa lian 6 a neu 14 pan 17na, Efesa lian 6 a neu 14 pan 17na hong sim ning aw. Khatna galdona i ding ah, tua ahih manin thuman thutak kawmgak gak un la. Thuman thutak kawmgak bang gak ding ci, piangthak mite in. Dikna lukhu i ngah nading ah nambat khatna thuman thutak kawmgak bang gak ding ci. Cihnopna pen thuman thutak tawh kalsuan ding suak ve. Paunak le thumna suak, thumanna le cihtakna khahsuah kem, tuate na ngawngau kin ci. Tua gennopna pen bang thuman i kalsuanna thuman thutak. Bang le hi khat veivei bel mihing i ciang pen bel i kam in cin zo lo thei mah ding mite, kei mahmah zong cin zo lo thei ding. Ahi hang a thuman thutak cih pen haksa napi-in ah hoih kei hi cih i pelhna le tua thuman thutak na hi ziauziau ahih manin kei bang a tawpna zuih nopsa zaw ing. I sangkahten tel ding bang le sikan pen kua dek kibawl liam cih le sikan zui lo ta ding ven maw? Sikan a zui zo ta dia sikan om lo leuleu. Tua dan nang hi a gen nopna. Sikan a zui zo ngiat ka cih nopna pen sia zui nuam ngiat lo, a sia zui nuam ngiat lo ta dia pen sikan om lo suak ve. Ama dia nuam lua hi mai. Tua dan nangte gen a thuman thutak pen kong ka ba kau ding hi ci e pen a len kukin. Tua man gal dona dia gal ban khatna kawmkak kisam mete guai. Tua ciang a hih kawmkak tawh kisa gal kidona sua zong David kumpipa in pak le hang koi ah kimu ding hiam cih leh, hih David kumpipa zong en le hang koi tan a en hiam cih leh Samuel masa sungah mate, Samuel masa sua i et takteh gal do ding hong kipan ahi ve David kumpipa. Goliath a kicipa pen galhang lua mahmah in ah Israel-te kei nong zawh uh leh kei mite khempeuh no sila suak ding a, ken no Israel-te kong zawh uh a leh pen no i mi khempeuh kei sila suak ding hi ci-in to ziahziah awk vauvau kei mate. Awk takteh Saul-te le a galkapte lau lua mahmah om ding pen tua laitak a David cipak nei naupangno pa pen an pok dang pai tawh kituak in, ahi i Pasian min a zangkhai pa ken do ni ci ziau a tumin gen pak le a. Tua ciang bang ci nang Saul kumpipan nang naupang lua ci amah kum tampi tak gal do sai ven. Kei Topa min tawh pai ding hi a cih takteh a galvan silhsak mate. Bang le awm dau khawng tem ta khawng a cih takteh bang ci amah kiva lua cia pai thei luamluam lo na ken hi te zang thei kei ci na suah khia ngiat in ah suang tangtang nga tong do cia ni a tong. Leitung gal ngiat zong galvan na kisam ngiat. Tua mah kha gal dona zong ei pen kha gal dona dia zong galvan na kisam ngiat. Tua ciangin ah hih dikna lukhu i ngah theihna dingin na pakhatna i kisap galvan pen kawmkak, bang kawmkak hiam cih leh thuman thutak kawmkak ci-in ah kigen nuam hi hang. A nihna bang galvan kisam ding hiam cih leh dikna sik awmdal. Dikna sik awmdal ci guai. Tua pen Efesa lian 6 a neu 40b-na na om ding hong simsuak ning aw. Dikna sik awmdal bulh in, bulh in ci ngiat. Dikna sik awmdal bulh in ci. Awmdal kisam. Bang hang awmdal kisam hiam cih leh i mai lamah gal om cihna hi zaw hi. Gal a do ding uh ciah el ah dap khol lo tam zaw ci ahi ve, zaw mah te bangin a genna. Mainawt ni ngiat cihna hi. Tua ahih manin ei Khristiante zong pen i mainawtna awmdal kisam ngiat. Bang awmdal hiam cih leh dikna. Mi nong ko ciang bang ci nui ziau ding suak ve maw. Tua dikna. Mi nong ko ko ta leh nui hithiat ding. Tua dikna hi ngiat ei guai oi awmdal ding. Haksa veve ci. Guai tungah ka gen bang le hi. Bang le India kumpipa zong mite hong dendenna, mite hong kokonate khol inla inn khat soi in ci mate. Ina tua dan mah banga baih lo dan ahi ve. Suangtum tawh deng hun suangtumte khol inla, leisantang tawh deng le leisantangte khol in a ci ahi ve. Thaltang tawh kap le thaltang khol inla, tua pen ciangciang le ciah suanate inn hong suak ding hi ci-in ah Gandhi, India te kumpipan gen ngei hi. Ka cih nopna pen i mai lamah pen haksatna tawh kidim ahih ciang bang ci. Sik awmdal na thuah vo. Tua sik awmdal pen bang? Dikna sik awmdal ci-in ah Topa nong hilh hi ci. Ei piangthak mite thanem loh nading mah tawh tua hong gen nuam ing. A thumna i letnet ding ci nei guai. I letnet ding pen bang hiam cih leh a neu 15na hong sim ning aw. Khedah ci ngiat. Bang khedah bai tam en ning aw, 15na. Kilemna tawh kipawl lungdamna thu kiginkholhna khedah bulh unla ci. Lungdamna thu khedah ci. Lungdamna thu khedah cih takteh ei lungdam banga mi a lungdam theihna dinga lungdamna thu khedah en bulh ngiat phot ding. Tua ciang lungdamna thu gen ding suak ngai ngiat maw. Tua khedah bulh ngiat ding ci mawk lo, piangthak mite pen. Ei man lungdamna thu gen ding, ei ma innkuan sua zong lungdam ngiat phot ding. Tua panin ah mi tungin gente pen suak taktak kigen thei suak ve. Tua pen a thumna ei i galvan ding thumna pen lungdamna thu kiginkholhna khedah bulh ding hi ci-in ah Efesa lian 6 in gen hi. Number lina i galvan ding pen lum. Hih takah lum pen 16na hong sim ning aw. Tua galvan khempeuh banah ci. Gilopa hong kapna meikuang thaltang khempeuh a mitsak zo ding upna lum na tawi un ci lum. Zomah galkap khawng ngei ding bang mate lum tawi ve banah thal kap ciam au a galkap khempeuh na a thaltang a dal theihna ding kipum khat in a tua lum uh tuah ziau na a nuai bu huai ve mate mu ngei ni mate. Ka ca thaltang teng a tung ziahziah ci mai ni. Lum kisam hi ci mawk ei Khristiante zong. Bang lum hi ding hiam cih leh Gilopa i thaltang lengte ci a, meikuang thaltang ci. Dawimangpa in meikuang thaltang tung kap ding hi ci mawk ei tawh i sual genna. Tua ciang tua meikuang thaltang i dal nading a bang kisam hiam cih leh lum na tawi un ci, upna lum. Tua lum bek hi lo, upna lum. Bang um ding? Topa Jesu kei tan si, kei tan kivui, kei tan thokik ci upna, kei tanga si khin taktak hi ci upna lum tawi ngiat ding hi ci. Tua pen ei Khristian ta dingin ah lungneu lohna khat hong gen nuam ing. A ngana i galvan ding pen sik lukhu. Sik lukhu bang, sik lukhu khu ding i hi hiam cih leh hotkhiatna sik lukhu khu la ci. Sik lukhu pen hotkhiatna, ken hot ding, Honpa le Gumpa in Topa Jesu sang ing ci i luat koih vovo ka ngial ding hi ci mawk. Tua pen galvan ngiat. Tua i tawi ding pen bang lum, bang lum hiam cih leh, bang leh lungdamna thu kingkhol lum mate. Tua hi na, tua a ngana pen sik lukhu. Tua hotkhiatna sik lukhu pen i luat khu ding tua ci. Tua pen na a gukna i letna ding pen kha namsau. Tua pen bang hi ding hiam cih leh Pasian kammal ahi kha namsau tawi un ci. Hih takah pen nambat gukna pen Lai Siangtho pen letna na zang ding hi ci ngiat hi. Kha namsau ding, i namsau ding ngiat hi pen. Hih namsau pen, hih laidal pen, hih laibu bu 66 pen lang nih hiam namsau hi ci-in ah Lai Siangtho bu sungah zong kigen. Lang nih a hiam namsau hong hiamsak mahmah hi ci simsim leng. Tua ahih manin a galvan dia muanhuai mahmah hi ci-in ah Efesa lian 2-na pi tang hilh hi ci hong hanthawn nuam ka hi zaw hi. A sagihna i galvan ding pen piangthakna ding thu ngetsak ding hi ci. Ngeina pi tak thupi in cia tawmna belbel sagihna pen a piangthak khinsate thu ngetsak ding. Bang hiam cih leh amah pen na tuk thei, na bah thei uh. Hebru a lian 10 a neu 38 khawng bah thei lua zel uh. Na bah lua zel uh, ei mate. Lampai kim lai cia bangci phu khawng vei thei uh. Cia thu ngetsak ngiat ding hi ci. Tua ahih manin ah, tua hih thu sagih teng pen gal kidona Khristian ten zat ngiat ding hi ci-in ah, Efesa lian 6 a neu 14 panin ah 18 in ah pi tak hilh hi ci-in ah, i galvan ding hilh kong gen nuam ing. Tua ahih manin ah, hih Lai Siangtho simna pen bang leh galdona pha ka do zo hi ci. Tua i genna mate, galdona pha ci tektek. Galdona pha ci takte a hoih lo, a pha lo om cihna hi pah hi ve. Tua ciang galdona pha ding pen nam sagih tawh eite pen kikakkuai in ah, tua tawh galdo lehang Satan zong su zo lo ding, ama meikuang thaltangte zong i lumin dal zo ding ahi zong. I hotkhiatna lukhute khawng, i omdalte khawng ah, i galte, i galpa Satan pen nang zo ding ahi zongin ah, tuate zui lehang galdona pha a do zo ding hi hang ci-in ah, nambat khatna a gen nuam zaw hang ei. Tua ciang ah, a nihna bang a leh tua hong genna, tai kidemna ah a hong dong ka tai zong, tai kidemna. Tua zong gen hang ei, mate kikhop kipan man ah. Tu laitak bawlung sui World Cup bang Sia Thang Khat Thon gen ngei na. Sia ngen nung a Sia Thon mate. Exercise la a tui na a diang diang pawl kha zong lut kha lo hi ci ven maw. Tua pen bel mah exercise kilang ngiat e tai kidem ding te zong. Kha lo marathon pian pue kici khat a tai kidemna khat om in a. Tua tak a pen amau lawmta thum tai kidem hi ci. Marathon ahih ciang pen pi zanga, pi tul ci banga kitai hi mawk ahih cianga. Ang tai tai le khat pa pen hat ci ta, amau lawmta lak a hat ci ta, hat lu zen ci le ang tai vava pen a. A lawmte khat pen a nunga zuizui pa pen tuk suk ziau. A khat pa zong pha vet lo lawmte. Hih dah kim vet lo cia, a masa pen pen pan en nuam kei ua hi ci na. So kik in a lawmte ngak in a tuk pen zong va phong ci. Phong in a vet vua kikawi lile sa pan tai lut hi ci vua, leitung bup a tangthu a kigen. Tua tai kidemna pen tu dong minthang hi ci. A cih nopna bang ahi hiam cih leh tai kidem cih pen, kidem cih khin nung sang pen khat a zo ding ve. Hang hihte pen leitung tangthu a kigen takte a thum vua khatna kipia hi ci. Hih taka Paul in a genna ahih leh tai kidem ci a takte kua tawh kidem ding hiam cih leh piangthak le piangthak hi zo lo in a, piangthak lote tawh kidem ding na hi mawk hi, hih taka genna maw. Tua tai kidemte bel tai kidem ngiat a bek vua kibang. Hih taka gen pen bang piangthak le piangthak lo tai kidem. Ahih tak ciangin bang ci a leh tai kidemna piangthak lote tawh leitung ah kinungta lo zen ahih ciang tai kidemna sungah zong a mong dong kitai zo lo thei a cihna hi ve. Hih taka a mong dong ka tai zo hi ci ven maw, a mong om lo zen. A ngah tai takte kim le pam ah piangthak lo mai tak ciangin bang ci, tuk theih ciang mong dong tai kul hi ciang hi Paul in. Tua ahih manin i kim i pam pan zong tuksak theih ciang bang tua tai kidemna kei lampi mah ka tai hiam, kei mita 100 maw, mita 500 maw, mita 1000 maw, tua lampi mah ka tai suak hiam cih hong hilh zaw na hi hi. Tua ciang tai kidem ding ciang bang ci, zingsang sim ahih kei leh amau mah nuna exercise kibawl ahi ve. Kei bangci bang a Topa sua khat ding hiam, hih bang le kha thu lam a gen zaw i takte bangci bang a kha thu lam khat ding hiam ci exercise. Kei ka kha thu lam ah ka picin zawk semsem nan bangci ding. Kei pen a bah thei kai leh kei ka bah loh ding bangci kalsuan ding, ka tai kidemna bang dan a a mong dong tung thei ding cih tai kidemna pen ei pen ei Christian te zong bang le hih exercise kitangsam mahmah hi ci-in ah na ban in ah kigen nuam hi a. Tua le pen a mong dong a tai kidemna kitaisuak zo ding hi ci-in ah Paul in gen hi. A thumna ah upna ka lencip zo hi. I upna pen lencip ngeungau zo ding hiam ci-in ah Christian te ei thu um mite pen nakpi takin a kihanthawn nuam hi hang. Upna pen tunte kipial ziauziau ta mate hi. Upna kipial ziauziau ta cia bang cia le upna peng cina tampi tak. Ko neu lai khong bang Tedim ah zong a zak khang in nu te nu te thei tam. Hi ai mi bum mi khong mi bum a tuakte cinin ah a nat takte bang kinasak hiam cile mun tui khawng. Hi kha gal ro ten maw, mun pia tui, mun pia na deuh la, a tui ne ho ci maw. Mu zak khang in hi lo zen kai Khamtung lamah. Mun pia tui na ngen ngiat uh. Tua pen mal ba hi. Pawlpi pan ngiat hi tua pen amau kham tua mu khol tua tua gen uh hi na. Mun pia tui ne zong om. Tua pen a dam maw dam lo bel tel keng tua bel zang ei kai ve. Mun pia tui khong ne tua pen na inn sung pen hahsian tua pen na a huan khang khua singkung a pawl le phuksak. A zung pan long khia cih khawng tampi tak, Khamtung lam ong khang hi. Bang hang ina leitung hi dan a upna tuamtuam ngom mawk ahi hiam cih leh Satan in pen ama mission khat na na nei lo zen ahi ve. Mission mah na nei suk ve baw Satan in. Tua ciang pen nak lauhuai lo mahmah na. Tu laitak bang leh khangte leh pen pen bang hiam cih leh kham theih guih theih. Kham theih guih theih tawh mission hong sem lian in. Ei neu lai khawng bang leh bang ci hiam cih leh ei neu lai bang leh mihaute bek zatui kisun thei, zatang kihih thei ve. Sang lam bangah ka muh hi tan nih gualgualte bang hileh zatang hi cia cian ni tau, 200 man ci ta zong. Tua dan a Satan hong vat in ah, tua pen i kumpi zong suak in ah, i kumpite hong zomto suak in ah, hong zomto suak in bang hiam cih leh, i khangnote pen, khangnote a tha lo na in bang tong vat hiam cih leh, kham theih guih theih tong vat veve. Tua leh pen khangno sungah gah thau tong nem ma leh hong tawm tuam dia cihna uh tawh. Tua dan a hong kalsuan toto lai sawn sin a, kumpite na leng Satan hong zang to ta. Tua hi mawk ai takte dahhuai lua in ah, i upna bel pial taktak kha thei ding ahi. Dahhuai lua mahmah. Ahih manin ah, ei Khristiante pen deihtak a, hihte den a i kha gal lo na nam sagihte zong deihtak a hi in, ta kidemna kei pen exercise mah ka tai suaksuak zo na, ahi zong upna mah ka lencip zo hiam ahi zong. Nidang lai-a te bang leh a upna tawh sing ngiatngiat, Polycarp te khawng. Falam gam a piangthak pa bang mate, hih gupna thu tun khit ciang tua pa bang zong. Pu Khong Kham ci bang, Pu Khong Kham na min tel pak kei, tua pa bang. A khuasung mi khempeuh na huai na hawlkhia ve. A hawlkhiat ciang a, hausa pan bang ci hiam cih leh Falam mite na bang. Hih pen, na Topa Jesu na nia la, a le pen hong hau tum lo ding hi ung. Mei lah zong a baihsa nong mai maw lo ci na. Tua pan a bang ci Pu Khong Kham in ah, ka nial kei ding hi, Jesu Khazih pen kei a ding ah ka upna ka lencip ding hi ci na. A nial takte kikhih ta na, khuamtum kikhih ta na, kihal ding ngiat ta. Tua ciang hausa pan khat vei dong khia na. Na upna khel taktak in aw. I upna hi gupna thu peuhmah um ken la, lungdamna thu um ken la, na Jesu nial ziau lel la, tua hi leh pen nang pen hong kihal kum lo ding. Na upna tawh zong si kei ni teh, nungta lai ding hi ci. Cia hausa pan a gen leuleu takte, ken ka nial zo kei ding hi. Tua hi leh, hih zahta kihal ding na utna bang hang hiam cih leh, ka sung mipa hi ci-in dawng hi ci. Na sung mipa kua cih leh, Topa Jesu hi ci ngiat ci. Tua hi leh, na sung mipa Topa Jesu hi leh ci-in hong kikum toto na, tua pan a hausa pa hong piangthak in ah, Pu Khong Kham a kici pa hang a hausa pa hong piangthak in, tua kipan pen khuasang ah hong kizel na, tua Pu Khong Kham a kici pa pen hong kihal kum nawn lo hi. Tua kipan pen Falam gam ah gupna thu deihtak hong kizelna hi, Khupto pate vang tawh ci hi maw. Tua kipan pen kizel to suak, kizel to suak suak in ah, tua kipan pen bel tuni dong a Falam gam khawng zong pen a na bang leh upna na khauh mahmah na hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih upna lencip ding pen tunte upna tuamtuam, Lai Siangtho khat kisim in ah, ahih kei leh mede thu tuamtuam kigen ziauziau ta mede. In ah Lai Siangtho pen tampi tak kibulphuh zo nawn lo gen pan in ah, a tuamtuam hun zatna dong zan un, zan in mete kuamah peuh in. Tua ahih manin ah, dahhuai mahmah in ah, Lai Siangtho a genna sung ah bang ci, ni khat ni teh leitung mite in ah bilthak natna ngah ding uh hi a ci, ci ahi ve. Tua bilthak natna pen bang ci nopna, Thugen siamte thugen zang ngam ding hi a cihna. Tua thugen siamte thugen a cih takteh Lai Siangtho kibulphuh nawn lo in ah, Lai Siangtho sim zan leitunga tua thupiang teng zau gen zang nop sau suak e maw. Tua pen kiza nuam lo ta in ah tua pen leitunga Topa Jesu in kong pai kuate tua teng ding hi a ci ei ta lo. Tua ahih manin ah Khazih mah lo zong om ding, kei pen Khazih hong cih khawng in zong hong kigen ding uh ci-in ah Jesu in hong gen khol. Tua ahih manin i upna pial theihna pen om mahmah ta ding. Ahih manin ah hih takah upna pen cip zo hi ci-in ah Paul in Khristiante a bawlsia, Khristiante a that ngiat pa i kammal hi. A that ngiatngiat. A kikhawm ngam le man in ah thong a den nan pak hi. Tua ahih manin ah a min Saul pan ah Paul uh ci-a min kikhel pa hi ngiat lai. Tua ahih manin ah hih pa in ah nakpi takin ah hong hanthotna sungah hih teng khempeuh hih nam thum teng deihtak i zuih zawh le bang ci, dikna lukhu vantungah meitungah kham lukhu i ngah ding hi ci-in ah, bang le hih ei piangthak teng zawn hi ci-in ah khatvei a thakin kia kipan a kihanthot nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah genkhial om leng kimaisak in, a hoih sunsun a om leh kei a kipanin ah mimal khat ciat ah le phattuamna a piang thei dingin Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah sanggam Nu Nemnem hun ah ni na.